Dek, iyo pitih tu sado yo ka. Ditanam pitih. Ha, nan dihasil pitih. Oh, gadang proyek tu. Deh, iko lah tabaliak lah nyo. Eh, ya Allah. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Eh, dari ma, Dan? Dari tampek kakak tadi, Bang. Oh, dari tampek kakak. Heeh. Iko yo rancak proyek kan, Dan. Wah, oh, iko sabatang bara, Dan, kah? Wah. Wah. Iko se 500 ribu kah? Yang ko kah? Iya. Eh, iya, tong salah dek Don tu, banyak tu. Iko bajuta pitih kalau iko proyek nyo, Dan. Ko ado, ko ado, Don lahan-lahan ka saketek di tu. Tu bisa, Don, nanti kerja samo kito. Ba dek Don tu. Kalau dunia jo, indak bisa dikaja bana doh. Indak dikaja doh, Dan. Ah, indak tu, ba dek Om, arahan awak model tu. Iyo, supayo Idon tu kan bisa lah beko menghasilkan kayak ambo kan. Nah, wah. Nah, kan deh murah bana pitihnyo. Dan ko pitih tu ko, wah. Ko pitih ko, wah. Ha. Penjualan iko ko. Ba dek Don tu. Eh, caliak lah dek Don, wah, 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 ko pitih tu, wah, wah. Kok banyak pitih, Don. Weh, ko tiok minggu ko manjua ko, Don? Asa manjua tu, Mak. Malam langsuang ka diskotik kito. Ha, ba. Mabuak-mabuak, minum-minum. Ha, bacewek. Ha, ba kiro-kiro. Itu dunia, ya, Bang. Iyo, dunia, tapi kito iduik di dunia. Iyo, mang awak iduik di dunia, iyo. Eh, ndak lah bosan Om deko taruih. Eh, apo lah ka dibosan pitih mah? Iyo, kalau dek pitih, kalau dek pitih. Kalau pitih ko, awak ndak mah bosan doh. Utak awak ko harus di-set pitih gitu. Kan itu. Iyo, buliah model tu, tapi ndak bisa doh, Om. Kalau ka masajik, ndak ka pesantren, ndak rancak dek adok pitih ko. Eh, nantilah. Nanti labiah-labiah sudah dibawa ke entak. Nah. Aman toh. Ndak ado kato balabiah. Meledak-ledak so ko. Kalau banyak tajua ko, Om, ndak ado nan ka carito balabiah pitih ko. Oh, iyolah. Eh, apo bunyi ah, sebentar deh. Ah, halo. Ah, Bayu. Ah, lai, lai, lai. Ah, yang lahan yang sinan tu lai dapek dah. Ah, ndak itu doh, Bang. Ah, ndak proyek-proyek ko amak, yo, amak lah batambah jo sakik yo, Bang. Alih bapasan yo, kok mati amak yo, abang jo nan ka sumbayangan yo, Bang. Ah, iyolah. Alah manangih, lah balinang mato amak mangecek baitu, Bang, tu yo. Ah, alah dulu bisnis tu, Bang. Hei, yo, Bang lah. Yo. Ah, waalaikumsalam. Eh. Om. Iko dah nah. Eh, bahaya. Ayo. Tambah laweh lah. Iko nyak mande ya. Ah, mande pasan lah. Ah. Mande sakik ya. Ado. Di keceknyo kok singkek umua baliau, iyo awak jo nan ka manyambayang, nan ka jadi imam. Eh, caro tu, Don, ah? Ah, ba menurut pendapat Om tadi, kan dah lah cerito tadi mah. Ah. Banyak ko awak bawa ka dunia, dapek dek awak pitih dari cewek ko ni, nin. Ah, kini mande lah. Ah, taruih lah awak yang maajak Om barubah ndak bisa. Kini mande, ba menurut pendapat Om? Yo kan ndak itulah, kalau pasan mande ko yo, kalau ndak dapek tu yo, maupek lah liau nak. Ndak, kalau bak kecek urang ko mande awak mah 9 bulan. Ah, 9 bulan nyo manganduang awak. Ah, jadi baa rancak dek Don kini ka? Iyo, barubah Om ndak yo? Ado ndak tampek-tampek baraja kini nan capek awak pandai tu, ah? Itu tiang di awak. Ndak amuah tampek yang di anu kan. Ah, tiang di awak lah tu. Yo, kalau utak ya, ni Don tanyo lai. Ya, kalau utak Om pitih ya tu, kalau masalah agamo kurang lah tu, Om. Kalau utak Om pitih. Kalau dibarajari bisa beko tu. Pokok gurunyo tu yo lai namuah maja tu, ah. Ado ndak tampek-tampek surau atau pondok-pondok pesantren, kai? Ado. Ah, antalah ambo situ lah. Baraja jo lu nyo. Lai lah bapikia bana, Om. Wah, lah, lah. Ko demi mande ko. Lah, antalah ambo lah. Ah, lah, yo. Ah, di ma? Nyo di ma? Ni jauah dah teh, jalan nak pai. Oh, ndak lah bisa jo oto dah. Oh, sombong awak jadinyo. Jo Honda, jo Honda. Jo Honda tangguang. Jalan lah. Jalan. Ah, iyolah. Iko ka ma den bawa ka? Tapi ka pesantren. Ka pai baraja ka dalam limbo. Bukan, tampek tu yang tanang, Bang, yang awak cari yang tanang. Yang ka kusuak adonyo. Oh, itu tu. Ah, turuik se lah ka baraja, ndak? Iyo, ka baraja. Ah, iyolah. Assalamualaikum. Salam, salam. Assalamualaikum lah. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, betul aja. Eh, John, ah. Eh. Oh. Salam lah. Iyo, salam, Kong. Panggil sia? Angku. Lu ngahek lah lu mah. Nan tu angku ko guru. Ko guru tu? Iyo, baduduak lah ampun. Ndak ka guru, ndak ka guru tu, ah. Angku sah. Angku. Angku. Iyo. Oh. Nah, tu. Duduak lah. Duduak. Oh. Ah, stop. Kareh, STM tu. Dia yang mana ni kan? Ah, itulah ko, ah. Ko ka datang masuak kamari. Nak mambawa kawan ko, ah, Sumpong. Ndak ado kopi lo dah. Angku, kopi ko? Ambiak kopi, ah, tolong sajo dah nak buek sinan ko. Mau ni, ndak ado pakai kopi ya lah. Ah, pakai kopi lah. Nan ka datang. Ah. Awak batamu ndak buliah macam tu, ndak bataratik awak lah. Ah, tapi, ya, awak biaso duduak galabau kan? Oh, ndak buliah dah. Ko? Ah, tunggu lah, awak. Iya, iya, iya. Namo Ompong. Ompong. Pilih cukuik gigi, eh? Gigi cukuik, ah, tapi panggilan Om. Oh, Om. Ah, Om. Ah. Wah. Biaso kalau awak siko panggilan Om ko untuak laki-laki, bukan untuak cewek. Awak, ah, laki-laki. Oh, laki-laki. Iya, laki-laki. Ah, rambuik dia panjang, nampak. Ah, preman. Preman. Oh, oh, oh. Ko bagak saketek, saparo? Oh, kalau nak ketek, mah ketek, Om, lo. Wak baru baraja. Oh, betul lah tu. Kalau di pondok, kareh. Nak samo juo. Ah, minum dulu. Ah, minum, minum dulu. Ya. Guru Ungku. Ah. Ungku. Ungku, minum ko? Ya, ah. Minum. Eh, ko. Ya, ni bisuak insya-Allah, ah, dia tambah-tambah ni lo. Di, jadi, apo lah rencana ni, ko? Inyo, inyo nak baraja. Pasan dari mandenyo. Ha. Kalau sempat maningga mande ko, ha, inyo lah yang dimintak dek mande. Jadi imam. Ya. Macam ni lah, pandai. Oh, memang pandai. Oi, tapi kalau masalah bisnis, jan Ungku tanyo lai. Iya, iya, iya. Oi, ulah anu banyak tu. Banyak. Bajuta tiap minggu. Wah, boleh kok rajin magiah-magiah pitih. Oi, ndak. Ndak ado lah. Oh, untuk pesta. Ha, pesta. Anak muda. Ha. Ah, jadi kalau takana ko urang gaek lah sakik, ah, jadi tadi telepon tibo. Ha. Adiak manalepon lah. Ha. Kato e mande sakik. Mande sakik. Ah, jadi kok singkek umua mande, yo awak juo nan ka jadi imam kecek yo, kita kan. Oh, tu. Awak nak nan tuo mah, eh. Ah, awak nak nan tuo. Jadi ka urang gaek lai sayang, eh. Woi, sayang lah, Ungku. Ah, nyo takah tu mah, eh, Om, Ompong, eh. Iyo, Ompong. Iyo, Don, eh. Sabananyo setelah sakik tu urang gaek di sinan tumbuah kasadaran sabananyo. Nyo ado pantun e ko. Baparang urang di Sarasan, mati Balando saparahu. Gaduah jo mande tak mangasan, lah isuak sajo mangko ka tahu. Terkadang awak dengan harato awak, dengan bisnis awak, dengan kekayaan awak, tumbuah kapongahan sinan. Kadang sabagian anak ko bapikia nyo ka mambahagiakan urang gaek ko dengan materi, dengan pitih. Memang ado sabagian urang tuo ko bagitu mambanggakan anaknyo kayo rayo, anaknyo bapangkek tinggi. Tapi katahuilah, tiadolah kabanggaan urang tuo setelah inyo manghadap kapado Allah, setelah inyo maninggal, salain daripado urang tuonyo yang tampil jadi imam jenazah. Anaknyo yang tampil maimami jenazah. Anaknyo yang manghadapkan inyo kapado liang lahat tadi. Mungkin iko nan lah taraso dek urang tuo. Jadi, kalau memang awak sayang ka urang gaek, maso awak alun talambek. Kesempatan awak masih ado, barajalah awak. Nanti, setelah kepergian urang gaek awak, tubuah sasa awak, awak agiahlah pitih banyak awak tadi, lahan awak tadi, oto awak ka urang gaek awak di saat itu, ndak ado ka baharago dek nyo, salain daripado doa dari anak yang saleh. Dan indak adolah pembaktian seorang anak kapado urang tuonyo salain daripado nyo manjadi anak yang saleh. Dulu sabagian gai ko, Om, bacarito Ngku Ustaz. Ah, jadi, jadi, jadi. Sabagian anak ko gai lah maningga urang gaeknyo masih nyo siksa. Ado tu. Ado kajadian di siko. Urang gaek ko lah sakik-sakitan. Dipasan anak di rantau, sibuk dengan bisnisnyo, lah sempat pulang. Bapasan ka adiak, ambiak pitih beko, ambo kirim, bao amak barubek. Sedangkan dek urang gaek ko bukan pitih lai ko. Cuman ingin basuo jo anaknyo. Sakik batambah laruik. Akhianyo sampai sakik mambawa mati, maninggalah urang gaek tadi. Ah, manangih. Jan dikubua amak ambo lu, tunggu ambo lu. Rantau ni jauah di sinan, nah. Batunggunyo pulang. Seharusnyo jenazah urang gaeknyo dikubuan kini, dek manunggu anak di rantau, nanti bisuak. Pulang bukan berarti nyo mamandian urang gaeknyo, bukan berarti nyo ikut manyolatkan urang gaeknyo. Pulang pai selfie sajo, lagi bersedih. Orang tua lagi wafat, baser. Oh, musibah, mohon doanya untuk, oh, ado urang kini untuk selfie-selfie dek nyo urang gaeknyo maningga. Untuk update status. Oh, untuk update status dek nyo. Itu memang keren tu. Alangkah ngerinyo awak, sedihnyo awak mandanga seperti itu. Andaikan bisalah nyo manyaksikan roh urang tuonyo katiko tu manjerit manangih. Terlantarnyo dikubuakan. Bukan lai ikut serta anaknyo manyolatkannyo, mangubuakannyo, mamandikannyo, ndak ado. Bahkan talambek lah induaknyo disemayamkan. Tumbuah garah-garah urang di kuburan lai. Ah, nan kato salah saurang panggali kubua tu batanyo ka urang. Contoh takah si Don. Don. Den raso gaek ko tabedo. Parah. Baa parah, cek si Don. Iyo alun ka marabuka nan ka ditanyo dek malakek ko. Ha, tu alo. Kama engkau kapatang? Baa kok talambek? Seharusnyo engkau masuak samalam-malam jari, baa kok kini engkau ambo lambuk? Dipikia-pikia, batambahlah siksaan urang gaek ni dek ulah anak. Bahkan lah sampai maningga urang tuo sakalipun, nyo siksa dek urang gaeknyo lai. Berarti ko lah anak yang durhako. Jadi bersyukurlah takah si Don yang malalui si Don, ajak Om kamari, dek ingin berbakti kepada urang gaeknyo, ingin membahagiakan urang gaeknyo, ingin belajar agamo, memberikan hadiah penghargaan ka urang gaeknyo, si Don dapek pahalo. Satu orang dapat hidayah melalui mulutmu, lebih baik dari dunia dan seisinyo. Dan si Om mandapek mutiara yang paling indah daripada Allah, yaitunyo hidayah. Maha nan ndak dapek kito bali, murah nan ndak dapek kito mintak. Tumbuah kasadaran ingin berbakti kapado urang tuo awak. Jadi basyukur awak kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau baraja bisuak, yo dipotong rambuik dah, Om. Pakai taka-taka ungku tu lah. Kapan paralu dibotak lu. Oh, babotak lo? Ah, dibotak lu. Pakai taka-taka tu lah. Ah, ndak mesti dia. Cuman kalau siko ko, oh, keliru dek nyo nan kawan-kawan lain manggia uni nyo beko. Oh, rambuik ya. Panjang, dipotong. Ah, pakai no rapi. Baju taka ungku ko lah? Ndak, takah tu je lah. Ah, takah ko lah. Ah, takah ko je lah. Ah, jadi baraja awak lu, mulai awak baraja solat, baraja mangaji. Iya, iya. Ah, baraja apa? Siko, alhamdulillah, siko ado namonyo programnyo penyelenggaraan jenazah sapaket. Baa baraja solat jenazah, baa baraja mamandikan jenazah, baa baraja manguburkan jenazah, cukuik itu. Jadi jenazah ko bapaket ko? Oh, bapaket, ah. Jadi makasuiknyo jenazah sapaket tadi tu, oh, mulai dari nyo maningga, oh, sampai bakubuan tu sapaket namo tu, bukan ko dek urang bisnis ko, bapaket. Urang ko bapaket, bapaket bayia ongkos kirim tu. Oh, ndak. Oh, ya. Iyo. Mangko Ungku sabuikan, suatu hidayah, nikmat nan paliang gadang di si Om tumbuah kasadaran itu. Sabab dak saluruah urang dapek itu tu doh. Bahkan banyak lah urang ko yang mancimeehan urang mangaji ko, yang mancimeehan urang baibadah. Ado kajadian di sinan tu, nampak dek nyo urang pai solat, nampak dek nyo urang pai wirid. Kamanakan dek nyo, adiak dek nyo, nyo imbau. "Eh, jan solat-solat je lai. Jan wirid-wirid je lai. Sarugo lah panuah," ceh. "Tu urang gaek wak nan mati patang sanggan pintu sajo," ceh. Itu cimeehan. Sanggan pintu sajo, ceh. Jadi urang mati kan ado sanggan pintu sajo lah, kan? Itu cimeehan. Oh, inyo. Cimeeh tu. Ah, itu cimeehnyo. Ado lah kawanku ni jauah di sinan lah. Gala Rajo Dubilih. Kalau ditanyo asli gala, ndak tahu urang dah, kan. Cuman gala Rajo Dubilih tahu urang. Ditanyo, inyo lai yakin nyo ka masuak narako. Sabab Dubilih mah, rajo lah Dubilih. Ambo iyo ka masuak narako, nyo pun. Tapi ambo di VIP, ceh. Baa tu? Tapi ambo Rajo Dubilih. Ambo rajo je tu di VIP ambo, ceh. Iya, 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 iya. Ah, ado yang sangat manarik dari apak tu, ceh, walaupun nyo bagala Rajo Dubilih. Bisuak ngku, ceh, kok batanyo malaikat Mungkar Nangkir tu, jan banyak, jan tanyo nan ka dijawek, ceh. "Man rabbuka, ma imamuka, ma kiblatuka," dipaniang awak nyo. Tu aja jawek mak, ceh, oh, mamak lah kanyo apa? Bukan berarti awak Dubilih, yo, bamamak kanyo. Jadi kok batanyo malaikat isuak, "Man rabbuka," ceh. "Maik lamo gaek," ceh. Jadi kalau nan lamo ndak kanai tanyo lah dah, ceh. Jadi nan lamo ndak kanai tanyo dah. Itu hikmahnyo. Mancimeehan, mancimeehan agamo namo. Jadi nyo salalu mancimeehan, ya, Pak, ya? Mancimeehan. Tapi baa nasibnyo isuak awak ndak tahu. Iya, tu. Cuman, mudah-mudahan ado tumbuah nan seperti ko. Ah, dijago, dipelihara. Tapi basyukurlah ambo bisa capek tampek angku mah nangko. Iyo, iyo. Bisuak dimandian lu ndak tu? Oh, bamandian lu nangko? Oh, dimandian jo, nu diubek namo lu, eh. Oh, baubek lo awak lo? Iyo, ko bisa dipoles badan ko bedo nang. Cubo ko Datuak Maringgi tadi. Oh, betul lah, mah, yo. Jadi, bapoles lu. Ah, tanyo cek ko. Marokok dah beli ko, ko? Ah, lai. Tapi rokok sabatang-sabatang, eh. Sabatang-sabatang. Berarti kan ndak dilarang marokok dah? Iyo, marokok lah, ndak. Ah. Marokok aja dah. Dia cek lai di siko ko, lai bebas asal rokok, ah, asal rokok kan. Ah, tu batanyo bana cek ko. Ko kak batanyo lo urang-urang di kampuang kan. Ah, namo tampek pondok siko ko? Oh, pondok wak ko. Ah, namonyo Nurul Yakin Al-Arifi. Al-Arifi. Iyo. Jadi alamat lengkapnyo di mano, Bang, ko? Aripan. Oh, Aripan. Iyo. Cek lai nyo ado, cek lai beko apabilo awak ingin hijrah, ingin tobat, ingin baraja, ado tantangan beko nan harus Om hadapi tu. Ah, apo tu, Ko? Nampak Om dek urang lah barubah, rambuik lah bapotong, awak lah rapi, awak lah solat. Ah, ado ujian barek cek tu. Ah, apo tu, Ko? Si tumben. Si tumben. Ah, tu harus anu. Banyak urang. Si tumben apo tu, Dan? Banyak urang gagal situ. Eh, Don, tumben cek. Ah, banyak urang gagal dek tumben tu. Ah, jadi, tumben. Ah, tumben. Jadi tu cimeeh juo mano? Ah, itulah. Oh, iyo, iyo. Cimeeh juo tu tumben. Iyo. Tumben barubah. Ha. Ah, tumben sumbayang. Ah. Tumben ciek, antu laha ciek. Ah, tu bahayo tu bagi, tu ujian bagi urang hijrah. Antu laha lai tahu. Antu laha. Nyo bisa jadi nyo uji dek Tuhan setelah awak hijrah, setelah awak sadar, biasonyo urusan awak lancar sajo, biasonyo bisnis awak lancar sajo, kadang nyo uji dek Tuhan, oh, dek Tuhan. Ha, tu laha. Ha, tu laha, cek urang. Antu laha, cek, tumben, cek. Ha, tu harus tabah talingo mahadapi tu. Oh, betul aja, Bang. Iyo. Di urang gaek ko, kiro-kiro bara lamonyo ko ningga lai lah, ado ningga dulu. Ndak tahu doh ko. Ah, harus capek tu. Harus capek baraja tu. Harus capek baraja tu. Harus capek. Jadi, hari kini bisa langsung baraja ko? Bisa. Ah, bisa? Ah, bisa baraja. Oh, jadi. Pulang sajo Idan surang dulu. Ambo yo ka mondok lai. Oh, bisnis ambo tolong urus yo. Oh, ndak amuah. Masa iyo lah mondok bisnis nak. Eh, kini awak pulang. Ah, pulang, pulang lalu. Nah, bisnis taruihnyo sadampiang dunia jo akhirat. Samo dipakai kaduonyo. Iyo. Nah, bisnis yo, om jan lainnyo. Sabab jo awak ka balanjo bisuak, jo awak ka manafkahi anak istri. Oh, betul lah itu, ya. Bisnis taruih. Oh, tapi betul. Dikondisikan waktu. Oh, sip. Oke, oke, oke. Jadi kan, kalau awak bakaluarga, kan ndak harus tingga di situ. Oh, ndak lah harus tingga di situ. Mondok kan ndak harus tingga. Oh, ndak. Kalau ado namonyo santri mondok, ado namonyo santri kalong. Jadi tu ko, ka om ndak mondok-mondok ko, santri kalong ko namo tu. Oh, bilo taragak mangaji tibo, bilo ado acara tibo, siko tu santri kalong tu. Oh. Lai jadi murid ungku, tapi santri kalong namo nan ndak mondok banyak. Oh, lai banyak yang tu, ya? Banyak. Di, yo. Nah, kini pulang dulu. Oh, pulang dulu yang tu, ya. Pamit awak ka urang gaek dulu, minta doa ka urang gaek. Ah, minta izin awak ka istri awak dulu. Ah, awak ingin baraja. Ah. Oh, betul mah yang ko, ya? Iya. Di, ambo yo pengen tobat bana mangko. Iya, oh, nah, nah. Yo pengen baraja bana tu, ah. Iya, iya. Jadi kalau yo betul, pulang kami dulu. Jadi, pulang. Hah? Ambil lah kopi dulu. Ah, iya, minum dulu. Ah, astagfirullah. Ah, iya. Nah, ko, kalau nyo danga lah saketek, tambahan dari akak, ya. Yo, nan kini tu kami baliak dulu, nah. Jadi, ndak ado yo. Jinak-jinak je lah dalam mulut. Maksudnya kah? Ah, iya. Ayo, Nangko, baliak kami tu. Iya, iya, iya. Ndak mode itu. Hah? Kalau datang wak ka rumah, salam. Pai wak salam. Oh, salam lo, liak? Datang tampak muko, pulang pai tampak pungguang aja. Kau ndak lapeh ayam samo lah. Oh, salam lo, liak? Ya. Ah, ya, maaf, Nangko. Iya, ndak, ndak. Alun biaso lah, Nangko. Iya, bisuaknyo biaso. Assalamualaikum, macam. Arti, ya. Assalamualaikum, Ko. Waalaikumsalam. Ya, Ko. Yo. Assalamualaikum.